Раҫҫей Украинӑра ятарлӑ операци ирттернӗ май интернетра суя хыпар чылай тӗл пулать. Тӗрӗссине фейкран мӗнле уйӑрмалла? Кун пирки Шупашкарти хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче калаҫрӗҫ. Унта Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗн хастарӗсем экспертсене чӗнсе студентсемпе тӗлпулу йӗркелерӗҫ. Политологсемпе социологсем, наука ҫыннисем информаци вӑрҫинче суя хыпар усӑ курни пирки ӑнлантарас тесе аслӑ шкулсемпе профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенче вӗренекенсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Хула хуҫалӑхӗн техникумӗнчи ҫамрӑксемпе Чӑваш патшалӑх университетӗнчи историпе географи факультечӗн деканӗн ҫумӗ Марина Краснова калаҫрӗ. Нумаях пулмасть тӗрлӗ ҫӗршывра Раҫҫейри лавккасенче ҫӳлӗксем пач пушӑ пулнине кӑтартакан видео ҫӳренӗ. Апат-ҫимӗҫ ҫителӗклине эпир пурте куратпӑр. Ҫавӑнпа ку тӗрӗс мар пулнине Раҫҫейре пурӑнакансем тӳрех ӑнланаҫҫӗ. Пире ҫакнашкал тӗлпулусем кирлӗ. Чӑнахах та интернетра ларнӑ чухне темле хыпар та куҫ тӗлне пулать. Вӗсене пурне те ӗненсе пӗтермелле мар. Паллах, ҫавӑн пекех вӗсене лайк лартса юлташсене ярса пама васкамалла мар. Интернетра вӑрҫӑ харҫӑна пропагандӑлакан, пӗр-пӗр нацие е тӗне курайманнине пӗлтерекен хыпара сарма юраманнине ӑнлантарчӗҫ ҫамрӑксене. Уншӑн административлӑ е уголовлӑ явап тыттараҫҫӗ. Халь Раҫҫей Украинӑна тапӑннӑ тесе ӗнентерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫынсем пурӑнакан ҫуртсене снарядсемпе сирпӗтнӗ сӑнӳкерчӗксемпе, видеосемпе ҫирӗплетме хӑтланаҫҫӗ. Тӗрӗссипе, Раҫҫей Украинӑра вырнаҫнӑ ҫар объекчӗсене тӗп тӑвассипе ятарлӑ операци ирттерет. Суя хыпара интернетра ҫамрӑксен ушкӑнӗсенче вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫакӑн пирки техникумра ачасене аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Паянхи кун суя хыпар нумай ҫӳрет. Эпир ҫамрӑксене мӗн каласшӑн? Мессенджерсенче таҫта интернетра ҫырнӑ хыпара тӳрех ӗненмелле мар. Вӑл суя пулма пултарать. Хамӑрӑн Раҫҫейри патшалӑх структурисенче массӑллӑ информаци хатӗрӗсене ӗненмелле. Ачасем ӑнланччӑр тесе эпир фейковый новосчӗсене тишкеретпӗр ачасемпе пӗрле, хӑйсене хутшӑнтаратпӑр. Эпир тата волонтерсене ӑнлантарма чӗнетпӗр. Ҫамрӑксен хыпарсем уйрӑма пӗлмелле. Унтан пирӗн килет пирӗн пурнӑҫ, мирлӗ пурнӑҫ. Пурте калаҫса йӗркеллӗ пурӑнмалла пултӑр. Пирӗн Раҫҫей пирки питӗ тӗрӗс мар хыпарсем нумай. Ҫавӑнпа тӗрӗс пулччӑр тесе ачасене ӑнлантарасах тетпӗр. Экспертсен сӑмахӗпе, суя хыпара ытларах чухне иккӗленекен, патшалӑха шанман ҫынсем ӗненеҫҫӗ. Шӑпах халӑха тавлаштарас, хирӗҫтерес тесе тӑваҫҫӗ ҫакна. Раҫҫейре пурӑнакансем пӗр шухӑшлӑ та туслӑ пулни хӑратать тӑшмансене. Ҫакнашкал тӗлпулусем Шупашкарта ҫамрӑксемпе пуш уйӑхӗн 25-мӗшчен иртӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.